Ni'n mynd i dangos i ti sut i chwarae gemiau Dwli Dwl a sut i ddefnyddio i sesiwn golff. Ar gyfer y gweithgaredd hwn, bydd angen smotiau, cylchoedd, clybiau golff a ffeli a digon o le i'r plant y fydd yn cymryd rhan. Rhowch gonau o'r un lliw mewn sgwâr neu betrial, i ffwrdd o waliau neu unrhyw rwystrau. Dyma fydd eich man chwarae. Gallwch hefyd ddefnyddio marciau llinell os oes rhai. Gosodwch y cylchyn canol i lawr ac yna gosodwch y cylchoedd arall yn bellter cyfartal i ffwrdd o'r cylchyn canol. Bydd y cylchynau hyn yn cael ei alw'n ardal cartref. Gofynnwch i'r plant sefyll mewn eu hardal cartref. Ac ar eich gorchymyn, gofynnwch iddyn nhw gerdded i'r cylchyn canol gyda'i clwb golff a bwrw un bêl i'r cylch cartref a dychwelyd yn ôl. Mae angen i'r plant rhoi'r bêl yn y cylch cyn i'r person nesaf fynd. Dim ond un person all fynd o bob ardal gartref ar y tro a chasglu un bêl. Gofynnwch i'r plant gyfri faint o beli sydd ganddyn nhw yn y diwedd. Rhowch gynnig ar y gweithgaredd eto i weld allan nhw giro eu sgôr. Efallai y bydd angen i chi wneud newidiadau i'r gweithgaredd i'w gwneud yn haws, yn anoddach neu'n fwy o hwyl i rai neu'r plant cyfan. Gallwch ddefnyddio L-T o P i wneud newidiadau i'r gêm, i wneud yn siŵr ei fod yn gynhwysol i bawb. Mae L yn golygu lle. Allwch fod yn nes at, ymellach i ffwrdd, lle creu mwy neu lai o le. Mae T yn golygu tasg. Sut y gallwch chi chwarae'r gêm? Mae O yn golygu offer. Pa offer ydych chi'n ei ddefnyddio? Mae P yn golygu pobl. Faint o bobl sy'n cymryd rhan. Dyma chydig o syniadau. Rhowch gonau i lawr rhwng yr ardal gartref a'r cylchlyn canol. Ar ôl casglu pêl o'r cylchyn canol, tarwch bêl o amgylch y conau gyda'r clwb golff. Casglwch bêl o cylchlyn canol. Taro'r bêl yn yr awyr o'r cylchyn canol i'r ardal gartref gyda'r clwb golff. Gallwch bob amser ofyn i'r plant am eu syniadau. Cyn belled ei fod yn ddiogel, rhowch gynnig arni. Gobeithio'n eich bod wedi mwynhau gwylio'r fideo a chael syniadau ar sut i'w ddefnyddio yn eich sesiwn. I gael rhagor o wybodaeth a syniadau, ewch i active.cymru.